Pétur Guðmundsson dómari tilbúinn í þetta og þetta Stefán Trausti úr Brekkuskóla sem kominn hérna strax upp í 19 dýfu og 20 komnar og við sjáum að hann ekki í skóm en það ekki leyfilegt langt flestir í sokkum Stefán Trausti greinilega öflugur kominn í 30 aðeins farið að taka í heldur betur 34 þó komnar á hann eina inni Það held ég hreinlega 35 dýfur frábært hjá Stefáni. Þetta eru þeir Patrikur Gunnlaugsson, Borgarhólsskóla og Magnús Már úr Lundaskóla. Patrikur með fína tækni. En Magnús Már gefst upp eftir 5. En það virðist bara efla Patrik. 44 komnar búin að taka forustuna. Lætur það gott heita. Hér svo mættur engin annar en sigurvegarinn úr upphífugunum áðan. Aron Ingi Gautason og honum á vinstri hönd Þorsteinn Ægir Óttarsson úr Hrafnagilsskóla. Báðir stálhlausti strákar, 30 dýfur komnar hjá Aron Inga. Þorsteinn hættir eftir 27 en Aron Ingi ætlar sér sigur í þessari þraut eins og upphífugunum. Það liggur enginn maður á því, 41 kominn, það þarf, já, 55, þetta kominn hjá honum. Tveir sigrar hjá Aron Inga, frábær árangur en heldur samt áfram. 59 komnar. Á hann meirinni? Nei. En frábær árangur. Og þá komið að sjálfri fyrstu greitinni. iPodar eru stilltir. Magnesium satt á hendurnar. Og hér var fjóra stúlkur komið sér fyrir á sléttri stönginni. Í hreystigreipinni er það tíminn sem telur og hangið skal á báðum höndum í axlabreitt og fætur skulu lagðir í kross. Hér ein mínúta liðin og enn hanga þau allar fjórar. Tvær mínútu liðnar. Og þá dettur fyrsti keppandinn. Og svo annar, tveir eftir hér. En þá eru Auður Pétursdóttir úr Síðuskóla ein eftir. Þetta hef ég aldrei séð að blása í lófan og hanga bara á hinni hendinu á meðan. En þessi tækni virkar greinaleg prýðis vel fyrir hana og hún komin í yfir 5 mínútur. Íslandsmetið 6.28 og Auður sveimi þá fann hann nákvæmst það. En 5.39 þá dettur hún hreint ótrúlega frammistaða og besti tíminn í vetur. Ég æði mér ekki neitt sko. Æður ekki neitt? Bara smá í skólanum. Ég hef skólanum 6.23 en ég veit ekki alveg klikkaði núna. Hvað hugsa maður á meðan? Já, ég veit ekki, ég heyri þig ekki neitt. Og bara sínum einn heima eitthvað. Æður sig ekki neitt. Gekk bara í litlar 6 mínútur og 23 sekúndur. Og það sko bara skrandið nær í Íslandsmetinu sem 6.28. Ég held að það sé spurningum að komast í eitthvað svona sérstætt andlegt ástand eiginlega. Og vera bara í sínum eigin heimi eins og Auður sagði og eins og við heyrðum reyndar Eygló og Örnu í Hvolsskóla talaði um í síðustu viku og hún var komin hálfalegin til Spánar. Já, nákvæmlega. En staðan fyrir hraðaþrautina er það þessi. Giljaskóli situr sem fastast á toppnum en Glerárskóla hefur aðeins fatast flugið síðan áðan og hleyft Brekkuskóla, Síðuskóla og Borgarhólsskóla upp fyrir sig. En eins og við sjáum eru ekki nema örfá stig sem skilja liðina. Einmitt, en við skulum fá vind okkur hraðabrautina og sjá hvernig þetta fer. Það var það síðasta þrautin sem við sjáum í kvöld, þrautin sem sker út það hvaða skóli frá Akureyri tryggir sér miðaðin í úrslitin. Allt klárt, keppendur komnir á stað, brösulega þó, Alda Ólína úr Brekkuskóla lætur dekkin eitthvað flækjast aðeins fyrir sér. En það verðist nú bara eflana frekar endur hitt, þegar hér tekur hún á gríðarlega sprett. Upp turninn fer hún. Frábær hraði á Öldu. Sérstaklega undir grindina, sjáum við þetta. 10 kg sekkefnin komnir á sinn stað. Steinninn ekkert mál, frekar en sinnubandi. Og þá bara kaðallinn, einn eftir. Alda Ólína fyrir öruglega uppan og skilar sér í bílinn á frábæru millitíma. Þetta er svo Oddur Viðar, liðsfélagi hennar úr Brekkuskóla. Og hann þarf þó að fylgja þessum tíma eftir hjá Öldu. Upp turninn fyrir hann. Vandræðalaust, allt saman hjá Oddi Viðari. Undirgrindurnar reynir að halda hraðanum eins og hann getur, skoppar hérna hreinlega upp á pallinn. Sekkirnir á sinn stað.
Og þetta lítur mjög vel út hjá brekkuskóla, það verður bara að segjast. En þá það kallinn, hann reynist keppendum oft erfiður. Oddur á hins vegar ekki í nokkrum vandræðum með þetta. Upp í 6 metrana fer hann, snertir bandið og Alda hreinlega rekur hann inn í bílinn. Frábær tími, 2:40:02. En nú fer þetta að verða spennandi. Lið Giljaskóla komið af stað. En þau leiddu keppnina fyrir lokaþrautina. Sandra, Mari